neli video kelang lapen karju atum aphan an neli Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli nanglitum pen kachethan ponji alam ke kachepame nangji alam. Ilitum laso pirthe along pen le langdam sinang. Laso pirthe ke arnivang si kachelar pon do. Ilitum thekdam long. Ason ason akachelar pon dopik. Ilitum lakha un-e. Lapen akachelar ta dovek nangji. Akenangsot. Pima akachelar ave asonte pini ilitum phone pen Arnam alam arjulongledetji lapen chethan longledetji apotlo. Bonta non kenang hemtot lun penta pirthe amonit akhei tin penta chingki long. Lapen kenang hemtot lun pen sitame pirthe adang chechar lapen pirthe amonit atum akeklem kedam anta chinidun un. Lasonsi pirthe along ason ason akachelar pon dopik, ilitum lakha dam un-e. Lasi la pirthe akachelar pon asonsi ilitum ta e-ot edur akachelar pon ke akenangsot. Pima ilitum e-ot edur chelardunde te Arnam arat chepemphudun longle. Lasi Jisu pulo, John angdengpi 3, angdengso 3 along, neli nangliphan ahokpet si nangpulang, mahang thekmeme te baduta Arnam arat theklongle. Lasonsi Jisu pulo. Lasi ilitum mahang thekmevek nangji, mahang thekmeme te Arnam arat thekdun longle. La mahang thekme nangji pu alam kipudam ke lahelo. E-ot edur chelar nangji pu aphansi kipudam. Lasi koson a-ot adursi ilitum chelardun nangji? Amitabh ason ma, mate Aamir Khan ason ma, mate Shah Rukh Khan ason lo? Laso alam kachiniji aphan ke Bible along le ilitum langpon lonang. Ephesus angdengpi 4, angdengso 22 pen 24 an. Lasi dak pulo, lasi nanglitum aphrang amonit a-ot adur barim che-onon. Ok aning kehang kar-i thapsi labangso amonit barim aphan ke pavirbomlo. Nanglitum aning angthin chepamethunon. Lapen Arnam a-ot ason kapinchongtang a-ot kimi chepindengnon. Labangso a-ot kimi ke ahok pen keplang adhormipet akam lapen kangthir akam along klangdaklo. Lasi dak kipu ke aphrang amonit a-ot adur an che-o nangji lapen Arnam a-ot ason kapinchongtang a-ot kimi si chepindeng nangji pusi pulo. Lasi ilitum Amitabh ason ta kali, Aamir Khan ason ta kali, lapen ke Shah Rukh Khan ason ta kali, bonta Arnam a-ot asonsi chepindengdun nangji. Lasonsi Bible along ilitum aphan pulo. Komane matha tahai, Arnam a-ot le kosonsi chepindengdunpo ma pu. Bonta nanglitum matha chepasung nangne, Arnam a-ot ason kachepindengdun thekji aphan ke Arnam ilitum aphan eson abidi nangthan-etlo. Nanglitum dak Bible along le langdamnon. 2 Korinth angdengpi 5, angdengso 16 along dak pulo, lasi mane abang jongsi Khristo pen chelangpetlo tangte alangli ke kapinchong kimilo, aban an damtanglo, langnon akimi vangtanglo. Dak kipu ke lahelo, Jisu pen kachelangpet atum an ke kapinchong kimilo. Lasi la kapinchong kimi pu kipudam alam ke lahelo. Neli kapangbar alam pen nangthanpo. Aphrang ke nangphelang ahemsi dobom. Bonta komane abang vangsi phelang ahem phrisi akimi poka ahem nangphan nangkikimpithu asonlo. Laphansi kapinchong kimi pulo. Pima aphrang ke ilitum ke monit a-ot adursi chepindenglo. Bonta Jisu pen ajoksi non ke ilitum Arnam a-otsi chepindengdunlo. Bonta Christian kedun chot pen le kapinchong kimi pu kalilang. Lasi dak Bible along pulo, Rom angdengpi 8, angdengso 9 along. Bonta nangtum aning arlo jongsi Arnam akarjong do binong tangte, nanglitum ok aning kehang ateng klemkle. Bonta karjong aning kehang alingsi klemji. Mane abang jongsi Khristo akarjong avelo tangte, alangli ke Khristo amonit kali. Lasonsi dak pulo, Arnam akarjong kedo atum an ke ok aning kehang akam ke klemkle. Bonta karjong aning kehang akamsi klemji. Lasi la ok aning kehang akam pu ke kopilo? Komane atum ke chininedet tahai. Hala sakori klem atum, business klem atum, lapen ke hajira kedun atum aphan le kipudam kali. Lasi dak nanglitum Bible along le langdamnon. Galatia angdengpi 5, angdengso 19 pen 21 an. Dak pulo, tangte ok aning kehang akam ke lahelo, baisa, kangthirthe lapen katherak meme akam heihei, kumlin aphan kangduk kardom, lapen maya kanghoi, hotur kachebi, kachebohong, kachelang un-e, aning kasedeng, amethang kachematha lokchot, abi abi kedo, asong asong kachethak, kachelang selet, hor kangri, kecho pajoi heihei lapen akaprek lason thakthak akam an helo. Neli nanglitum aphan aphrang kapachiri toi ason thotsi non ta neli nanglitum aphan puthupo, lason akam keklem atum an ke Arnam arat chepemphudun longledetji. Lasi dak ilitum aphan nangpachini pamelo, pima ok aning kehang akam keklem atum an ke Jisu aphan kekroi atum pu chipu un-e, pima Jisu aphan kekroi atum an ke ok aning kehang akam ke klemkle, bonta Arnam akarjong aning kehang akam si klemji. Tangte Arnam akarjong aning kehang akam puke kopilo? Nanglitum jongsi chininelang pulote dak Bible along le langpondetnon. Galatia angdengpi 5 angdengso 22 pen 26 an. Dak pulo, bonta karjong athe ke lahelo, kanghon, ning arong, ning kangsam, ning keding, ning keme, keme a-ot, kekroi thirklong atheng, kachepabihek, ning kacheber aihei helo. Lahei aphuthak akaprek aron ave. Khristo Jisu amonit atum an ke amethang kar-i lapen aning kehang akam penpen ok aning kehang an thengparpan athak pathilot tanglo. Ilitum jongsi karjong pen renglo tangte, ilitum karjong akeja ateng le kengkam chejor lonang. Ili chipindak nangnelo, kaita lahin lahin aphan vek nangnelo, lahin lahin aphan lang un-e nangnelo. Lasi karjong aning kehang akam puke lahelo. Lason karjong aning kehang akam keklem atum an aphansi kapinchong kimi pu kipudam. Hala phuri phora Khristan atum aphan le kapinchong kimi pu kipudam kali. Lasi dak John angdengpi 14 angdengso 15 pen 17 along Jisu pulo, nangtum nephan ning honlo pute, nangtum ne hukum aihei kroiji, ansi ne Po aphan choningriji, lapen Po nangtum along anut kaprek akerap abang aphan nangtoiji. Alangli kaiketa nangtum along doverji, halabangso abang ke karjong helo. Alangli ke Arnam alamjir ahok alam kethan abanglo. Pirthe alangliphan deng un-e, pima pirthe ke alangliphan theklongle lapen chinine. Bonta nangtum ke alangliphan chini, pima alangli ke nangtum alongsi do, lapen nangtum aning arlosi doji. Lasi dak pulo, Jisu aphan kanghon atum an ke Jisu ahukum kroiji, lapen Jisu ta halatum aphan karjong kangthir piji pusi pulo, lapen laso karjong kangthir ke pirthe amonit atum deng un-e lapen theklongle lapen chinine pusi pulo. Lasi laso karjong kangthir kedo atum an ke kapinchong kimilo lapen Arnam asomarlo. Lasi dak Bible along Rom angdengpi 8 angdengso 14 along ta pulo, pima Arnam akarjong kejaponlong atum an ke Arnam asomarlo. Lasi la karjong keja ateng pen keklem atum an ke Arnam asomarlo, lapen Arnam asomar atum an ke Arnam arat chepemphudun longvekji. Lake neli le kipu alam kali, bonta Bible alongsi pulo. Dak Rom angdengpi 8 angdengso 17 along langdam tame. Dak pulo, ilitum ke alangli somar atumlo, apotsi alangli amethang amonit atum aphan kabirtipi ahirjume heihei ilitum chepemphudun longji. Lapen Arnam Khristo aphan kabirtipi ason ilitum Khristo penpen chepemphudun long raprapji. Pima ilitum jongsi Khristo pen sung rapraplo tangte, ilitum ta alangli pen adak atur long raprapji. Lasi Arnam ke ilitum aphan nangkabirtipi ahirjume nangkipiji aphansi nang-inghong dinglo. Lapen Jisu ahukum kekroi atum aphan an ke Jisu aphan kabirtipi ahirjume ason Jisu pen chepemphudun longji lapen adak atur ta longdun raprapji. Lasonsi dak pulo. Bonta ilitum pirthe amonit atum pen chepaprekvek nangji. Lasi dak 2 Korin angdengpi 6 angdengso 17 pen 18 along ta pulo. Lasi Hemphu pulo, nangtum halatum angbong pen bar ra halatum pen chepapreknon, lapen kangthirthe amar thangta paphori, anke ne nangtum aphan chakpo. Ne nangtum apo cheplangji, lapen nangtum nesopo lapen nesopi atum plangji pusi Hemphu jakong theparpik abang pulo. Lasi dak Arnam pulo, nangtum halatum pen bar ra halatum pen chepapreknon pusi Hemphu pulo, anke nangtum nesopo lapen nesopi atum plangpo pusi pulo. Lasi ilitum Jisu aphan kekroi atum anke hala pirthe amonit atum pen chepaprekvek nangji, lapen Jisu a-ot adur asonsi charlidun nangji. Lasi Jisu ta pulo, Matthew angdengpi 11 angdengso 29 along, nangtum nejoli cheparphang ra nelong pen charlinon, pima neke asot dut lapen chepabiheklo, lapen nangtum nangmethang methang akelak pen sanglongpo. Lasi ilitum Jisu asonsi charlidun nangji, lapen Jisu along kacharlidun puke Jisu ahukum kekroi helo. Anke Jisu aphan le ilitum Arnam asopo pu kipu asonsi ilitum sitame Arnam asopo lapen asopi atum plangdunpo. Lasi Arnam ke ilitum aphan halatum pen chepaprek non pusi ehang konglo. Lasi pini pen ke ilitum pirthe ahut atum ason ke dothak nangnelo, bonta karjong akeja ateng le kengkam chejor pon lonang. Pima Arnam ke ilitum aphan nangkabirti pi ahirjume nangkepiji aphansi nang-inghong dinglo. Lasi ilitum jongsi karjong akeja ateng pensi dobomlo lapen kengkam chejor bomlo pulote mo Arnam along ilitum chodingdun lok anchotlo. Lasi kapinchong kimi pu alam ke pini neli nanglitum pen la-ansi chethan pon chotlo. Kethan lapen karju atum aphuthak Arnam ahirjume padonang. Amen.